Iha ámbitu selebrasaun aniversáriu Fundasaun Cristal ba dala 41, família boot Instituisaun Edukativa Cristal Fundasaun Cristal, hamutuk ho estudante no dosente sira hala'o vizita ba prizaun Becora hodi fó apoiu sasán divertimentu no desportu nian. Ita ne'e ser umanu, ita tenke kria fraternidade entre ita-nia maluk sira, eh. Ita la haree ba buat sira ne'ebé la di'ak. Buat hotu-hotu ne'ebé ita, o que acontece ba ita ne'e hanesan buat ida ke hanesan derrepente mosu. Maibé buat ida ke ita bele hadi'a ita-nia an ba futuru, eh. Ohin ita halo, maibé aban-bainrua lae ona. Ne'e maka iha Uma Maun, formasaun ida-ne'e, ami agradese ba señór diretór, ba señór diretór nasionál nia reprezentante, atu ita hamutuk nafatin, ne'e. Ami hanesan mai ho estudante sira, mai ho dosente sira, atu sira mós mai vizita, mai lori ksolok hamutuk, ita atu haburas nafatin ita-nia unidade iha fiar, iha espiritualidade, hanesan sarani, balu keta relijiaun seluk mós ita fiar ba Maromak, ita sempre agradese, husu perdaun ba sala hotu, maibé ba futuru ita sempre buka para oinsá ita moris hanesan ksolok nafatin, domin nafatin, iha sosiedade ne'ebé ita moris ba, ne'e? Ida-ne'e mak importante. I ba oan sira ne'ebé ami lori mai, atu bele mai mós estuda, mai mós haree katak fatin formasaun, maibé atu bele karik sira hanesan joven, saida sira dosentes, atu bele halo formasaun, ita prevene buat sira-ne'e. Maibé buat sira-ne'e kan ita la espera, ne'e? La espera. Tanba ida-ne'e maka husi Cristal ne'e hanesan mai ita ajuda malu, tulun malu, haree malu, haksolok, hamnasa hamutuk, kanta hamutuk, ida-ne'e mak importante. Ne'ebé ne'e, husi diretores ou reitores sira hamutuk, sira lori viola para toka beibeik, sira lori bola mai atu tebe, basket, futeból salaun, ou tan voli, ou tan mós ida be saida para bele halimar, ne'e? Ida-ne'e mak, ne'e, ami bele lori mai para hanesan haksolok hamutuk. Maske tinan ida mak ami mai, maibé ya, atu sempre kontente. Iha tinan tomak mak ami sempre reza para fatin sira ne'ebé saida ne'e, ya. Iha fatin hanesan, Diretór Prizaun Becora Agapito Canto hateten, nia parte agradese tebes ba laran-luak Fundasaun Cristal ba nia apoiu no vizita ne'e durante oras balun nia laran. Ami nome de prizaun, ami agradese ba ita-boot sira, no bem-vindo ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira atu halo ita-boot sira-nia komemora loron Cristal nian, ita-boot sira laran kmaan bele hakat mai mós vizita iha prizaun ida-ne'e. Ne'ebé ha'u husu agradese ba ita-boot sira, ba futuru karik ita atu realiza, ita-boot sira hakarak hakat mai iha prizaun, ita bele organiza didi'ak oinsá para ita atu konsidera mós. Maske ita-boot sira hanesan instituisaun ne'ebé superiór, ami hanesan instituisaun ida ne'ebé ke iha kraik. Maibé ami mós hakarak simu ita-boot sira hanesan nu'udar konsiderasaun ida ne'ebé importante. Durante oras 3 nia laran hala'o vizita iha prizaun Becora, família boot Cristal halo meditasaun no reza hamutuk ho prizioneiru sira, inklui divertimentu liuhusi dahur hodi anima no haksolok hamutuk ho prizioneiru sira.